pakai topinya. Gantengnya. Udah ganteng. Hari Raya Galungan, mau sembahyang ya, Rama mau sembahyang ya. Gantengnya. Gantengnya. Pok ame-ame, pok ame-ame, pok ame-ame ya, nah. Tepuk tangannya ya, nah, tepuk tangannya ya, nah. Wih, gantengnya. Gantengnya. Ustaz masih tepuk tangan. Om Swastiastu. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sinami. Ngiring sané mangkin jagi uningayang boya wénten tios sané kabaos Rerainan Suci Agama Hindu. Yén baosang indik kawéntenan jagat, iriki ring sajebag jagat Bali Dwipa. Riantukan sampun kabaos telokah punika Ratu. Madué sané mawasta rerainan suci sané mautama pisan. Boya wénten tios punika Ratu. Rerainan suci sané mautama wantah rerainan Dharma. utama pisan. Ratu, rerainan suci kadarman kapatuhane punika. Wantah ngasorang sane malaksana nenten patut adarma puniki, Ratu. Punika silih sinunggil indik suksman kadarmane punika. Risampune kebos uning makasami, krama umat Hindu sadarma sane wenten iriki ring Bali, boya wenten tios rerainan suci Galungan. 6 bulan. Pisan rauh. Ring rerainan Galungan sucine punika wantah 6 bulan ring kanyekan rauh punika. Ring Buda Kliwon Dunggulan. Sapunika taler ring wektune wantah Buda Kliwon Dunggulan. Galungan niki. Ring Buda Kliwon Dunggulane punika wantah boya wenten tios rerainan suci Galungan. Ratu, rerainan suci Galungane puniki, Ratu, sampun kaloktar ring sajebag jagat Bali Dwipane wantah rerainan piodalan jagat.